Di pan nakabalin ni Apo Jesus amang dalos. Itinaldawal daw tintay panagbiag. Saan nga maliklikan, dagiti entay masarsarakan. Nga nang maminsan, isupay kit din, itintay pa kay lalawanan. No saan tayong agan-anad, itintay pa nagdalyasat, itinagduduma adaldalan. Gagayan kang kakapsat, iti dahi nga malem. Kaya't kung marod manen nga magkisarsarita kada kayo. Kadi iti sasaw iti Apo, akas masarakan iti libro iti Lucas, Kapitulo 8, manipod, versikulo 40, agenggana iti 48. Kastoy nga rod iti mabasa tayo, iti sao iti Apo. Kaya't napasamak nga iti nagsubli ni Jesus. Dagiti adu a tao, inawat da asi ayat, ta isuda amin, nagururay da kankwan. Kaya't atoy in may timay sa alalaki, amanagan ti Jairo. Iso a pangulwen ti sinagoga, kaya't naguruknoy, kadagiti saksakan ni Jesus. Kaya't kinidaw na kankwana, asumbrek kuma, iti balay na. Dada kakaisuna nga anak na a babae, ngagsangapulo ket dua, titawel na. Kaya't ngan nga nimatay, ngem iti amagmag na nagaribungbong dagiti tattao kenkwana. Kaya't maysa a babae, nga agsagsagaba iti panagbulos ti dara, iti sangapulo ket dua atawenen. Iso rinarit na kadagiti mangnagas ti amin ako kuana, ket awan ti nakapaimbag kan kuana. In mayasideg iti likodan ni Jesus, ket sinagid na ti gayadan ti pagananay na. Ket naigid dato a nagsardeng ti panagbulos ti dara na. Ket kinuna ni Jesus, asino tinangsagid kanya. Kaya't idinto ang naglibak da amin, kinuna ni Pedro ken dagiti kadwana, manursuro, dagiti adu a tao, ilitanda ka, ken agaribungbung da ken ka. Ngen kinuna ni Jesus, adda nang sagid kanya. Tanariknak nga adda rimwar apan nakabalin kanya. Kaya't idi, makita di babae saan ang makalingid. In may, ngagpigpigarger, ket nagrukno, iti sangwanan na, ket imbagana, iti sangwanan dagiti aming umili, tiga po, inang sagidan na kenkwana, ken ti panakaigid dato na anapaimbag. Kaya't isu kinunana, anak ko, di pamatim, pinasalon at naka. Inkan, asitatal na. So, dito nga rod iti pakabuklang iti maysa nga pasamak, no kasano nga iti maysa nga babae. Kunana iti binasa tayo, rinarit na, iti kinabaklang na, nga mawan nakapaimpag kenkwana. Kaya't nangod nga sa wen, daytoy nga sakit, nga daytoy nga babae, mabalin nga impatay na, no saan na kuma, nga nasarakan ni Apo Jesus. Yan tangay, itimay sa nga babae, akastoy iti kasasaad na. May bilang idi, amay sa anarbi. Saan nga rod nga mabalin nga makipulapul, kadagiti tattao, agsipod ta, no amuda, ket liklikan da isuna. Wenno dakkel nga banag, ti pakabasulan na kadakwada. Ngam da ito nga babae,
gapo tinindaklan nga kasapulan na. Idinadamag na nga da ni Apo Jesus. Mabalin nga na nga kabalan ko matimag na. Ngam inkarigatan na tapon di kasta, sarakan na. Iti may nga makabalin lang nga mangagas ken kuan. Iso nga iti paulo iti pagsasaritaan ti daytoy nga malam gagayam ken kakabsat ket iso daytoy. Ipanakabalin ni Apo Jesus amang dalus. Uray anya arugit timang lapunos iti maysa nga tao kabalan adalusan ni Apo Jesus. Nalawag gagayam kang kakabsat nga manipod idi nagbasol dadan kineba. Isim marunong ang kapututan agangga na kadagitoy nga panpanawan. Dahil jay dayag ti Dios nga inted na iti tao ket namulitan gapo iti basol. Dahil di nga rudan tinangrugyan na nuapay nga nagduduma nga sakit. Nagduduma nga sagsagubanit. Iti umapapay kadagiti tattao. Iso nga may salaang daytoy nga ehemplo. Iti kinapudno nga iti daytoy nga biyag adu dagiti banbanag nga mabalin nga pakaidalitan dagiti tattao. Numan pay no kasta agyaman tayo agsipod tano datayo ket adda iti pamati tayo kini Apo Jesus. Na dati pamati tayo kinaputay nga Jesucristo. Kasla iti daydi nga babae. Nga numan pay no nakaro iti kasasaad na gapo iti panakabalin ni aputay nga Jesucristo. Napunas dayta nga sakit nga daken kuana. Nadalusan itanyaman nga rugit nga daken kuana. Tapno iti kasta nekkan isuna iti baro nga kasasaad, iti baro nga namnama, iti baro aklase iti takder iti syudad. Manipod nga roti daytoy nga pasamak nga iti sentro iti istorya kawan sa balinuhan nga ni Apo Jesus. Ada iti talo nga kinapudno nga kayat kuman nga may bati kadagiti isip ken panpanunot sagtong galmay sa kadatayo. O muna isu daytoy amin a tao kasapulan na amadalusan manipod iti kinarugit. Amuyo kadagiti mununa nga tatao nga mangbigbig kini Apo Dios. Importante launay kadakwada iti panagdalus. Iso nga nubasaan tayo iti daan nga tulag ng runa iti libro iti Levitico. Adu dagiti pamayan, pamuspusan, sakbay nga iti maysa nga tao ket makasubli iti si syudad. Kung nagtatay nga manipod iti simangbay iti basol, iti sa ngalubungan. Amin tayo nga tattao ket may bilang tayo nga narugit iti sangwanan ti Dios. Iso gapuna nga ni Apostol San Pablo kunana iso amin ket nagbasol ket nagkurang da iti dayag iti Dios. When nagsipot ta dayta nga dayag ti Dios, nga inted na kadatayo, idi nga pinarswana iti isang katawan, ket namulitan gapo iti panaglabsing wenno gapo iti basol. Iso gapuna nga kunak nga amin tayo, kasapulan tayo, iti panakadalus, manipod iti dayta nga mulit gapo iti basol. Ket isu dayta iti maysa nga iparangarang na iti daytoy nga istorya. May kadwa ni Apo Jesus laeng ti adaan kabalan amang dalus kada tayo. So agyaman tayo agsipod ta numan pay no mo tayo nga narugit tayo gapo iti basol. Nga kasapulan tayo iti
gapo kinaputay nga Isu Kristo. Adagayam iti makabalin amang dalus kada tayo. Kaya tinagan na niya po tayo nga Isu Kristo. Niya po tayo nga Isu Kristo, iso itinananay amang isalakan kada tayo. Agsipod ta, dayjay sakripisyo. Nga naramid na dayjay cross ti Kalbaryo, isulaing dayjay iti sakripisyo. Nga kasapulan, tapnon ti gasta, ti tao, kat magunudan na iti pan na kaisalakan. Niya po Isus, iso namat itinaasi amang isalakan. Agyaman tayo, agsipod ta, dayjay mangisalakan tayo, kat napnuan iti asi. Nung ata ni Apo Isus kat awanan iti asi, awan siguro iti namnama iti siya sinuman kada tayo. Numan pa'y nukas tagayam ken kapsat ko, agyaman tayo, ta ni Apo Isus saan laing isuna nga naan-anay nga mangisalakan. Ngamkit di ni Apo Isus isuna pa'y iti naasi ang mangisalakan. Isuga po na, ano adaman kada tayo, iti agduwa-duwa. Nadaman kada tayo, iti hanapay nga ammo, hanapay nga sigurado, nanya ti sasaaden na, nanya ti taktakder na, iti saklang iti Diyos. Laglagi pamgayam ken kapsat ko, nga ni Apo Isus, iso itinananay nga mangisalakan. Ni Apo Isus, iso itinaasi ang mangisalakan. Kunan nang rod umay kayo kanyak na kay nga grigrigat, ken madagdag sinan, paginanaan ka ito. No nabayagan nga, binannog na tayo ti basol. No nabayagan nga madagdag sinan tayo, gapu ti konsensya tayo, gapu ti basol, nga da kada tayo. Ni Apo Isus, yaw awis na, iti panaginana, mapantay ko mga rod, ken kuan. May katlo, kumpet tayo, ken Isus, babaen iti pamati. So kung nagtatay, amin tayo kasapulan tayo ti madalusan, manipot ti kinarugit. May kadwa ni Apo Isus laeng, iti adaan kabalan, amang dalus ka na tayo. May katlo, masapol nga kumpet tayo kan Jesus. Kasano, babaen, iti pamati. Day di babae, nawan ti pamati na, haan kumangan agkasan. Uray painukunan na nga napnuan iso na ti pamati no saan na nga sinagid datay gayadan iti pagananay ni Apo Isus. Mabalin nga saan nga naagasan. Iso nga kasapulan gagayam ken kakabsat. Nga masapul nga kumpet tayo ken ni Apo Isus. Babaen iti pamati. Iti pamati kat agaraw haan ang nakatugaw. Iso nga rod nga dito nga babae. Saan nga nagtugaw ijay uneg ti pagtaengan na. Ngaming karigatan na. Nga napan tapno sagiden na iti gayadan iti kawas ni Apo Isus. Ipamati agbaligi inton ti kabalan ti tao haan amak kasandi. Nabasa tayo dito nga dayto nga babae. Rinarit na kunana. Iti sanikwana. Ngem awan tinakapaimbag kan kuana. Agyaman tayo kadagito nga panawen. Agsipod ta kunada nga rod. Ado iti natakuwatan ti siyensya. Tapnon di kasta mabalin nga maagasan dagiti amin nga saksakit. Nung manpay no, agangga kadagitoy nga panyempo, dahiti problema tayo nga COVID, handa pa lang nga nabirukan no anya iti agas na. Uray pa di jay bakuna nga ipagbagada, kat maururay pa laeng iti sasambay na. Numan pa'y nukasta, kayat ko nga, igunam-gunam iti kinupudno. Ngayon ton iti kabalan ti tao, haan nga makasandi, iti pamati kanya Apo Isus, iso iti agbaligi. Nakita tayo nga rin dito ay babae, ti tayo nga babae,
sinmuko dagiti manggagas ken kuana. Haanan nga nabalin nga inagasan no man pay no kasta gapo iti pamati nga daken kuana. Nagunudan na nga rod iti baligi wenno ti panakaagas. Kastamot nga ti pamati mawatan na iti kinanumo iti ebanghelyo. Dagiti dadduma nga adan met iti kasta nga kasasaad iti nasyon nga Israel. Pagarupek nga saan laeng nga dayto nga babae iti adan ti sakit a kasta. Pagarupek nga iti bilang dagiti so amin nga inagasan ni Apo Jesus. Adupay dagiti adaan iti sakit ngem saan dangan agasan. Apay when agsipud ta saan dangan naawatan iti kinanumo ti ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo. Gamin ti orayan da nga Mesyas, ti orayan da nga mangisalakan, ipaggarup da no ipakaamuna iti bagbagina akas maysa nga ari. Yan tanga ni Apo Jesus na yanak laeng iti pamilya iti maysa nga karpintero. Ngam ti pamati mawatan na no kasano ti kinanumo iti ebanghelyo. Kastamot nga ti pamati haan nga masapul nga perfecto tapno umipekto. Haan nga masapul nga kunam nga adamin ken ka iti pamati. Mabalin nga iti ununag mo ada siguro ti panagduadwang. Ngam kit di no itaklin mo iti kasasaad mo kinaputi ng Jesucristo. Oray painuhan nga perfecto deta nga pamatin. Umipekto deta baban kinaputi ng Jesucristo. Agsipod ta iti panakapasamak iti maysa nga banag. Saan nga gapo iti kabalan tayo ngam gapo kit di iti kabalan ni Apo tayo ng Jesucristo. Iso gapo nagagayan nga agtalek tayo laeng kenkuana. Kastamot nga ti pamati masapul ama iparangarang. Ti pamati tayo gagayan kay kakabsat saan tayo nga mabalin nga idulin. Iso gapo na nga ni Apo Jesus sinarita na tinaminsan nga mayasping tayo iti nga kaslamay sa gasudad anay kabil iti turod. Tapno di gasta da tayo iti pagsilawan dagiti adda iti kasipngatan. Iso nga iti pamati tayo akas maysa nga Kristiyano haantay kumanga ilemeng. Haan nga mabalin nga kuna tayo nga namati tayo ngam saan mo't nga maiparangarang itinal daw abiyag tayo. Iso nga numalagip yo kunana ni Apostol Santiago, ipakitam kanyak iti pamatim, kaya't ipakitak kan ka iti pamatik, babaen ka dagiti aramid ko. Saan tayo nga isursuro, saan tayo nga ipagbaga, nga magunudan tayo ti panakaisalakan, babaen ka dagiti aramid. Agsipot na nalawag ti panangipagati na santon nga surat. Nga ti panakaisalakan tayo, kat magunudan tayo laeng, babaen iti parabor ni Apo Jesus. Ang magunod tayo, babaen iti pamati. Saan nga gapo iti aramid tapno ti gasta, haan ko mga agpalengguad iti tao. Dahil tayo iti sagudayan, iti Efeso Kapitulo 2, versikulo 8, ken versikulo 9. Naman pa'y nukasta, saan ba't nga mabalin? Ngay di tao, ket kunana nga ada iti pamati na, nga mawanti makitam nga epekto dayto iti biyag na. Agsipot ay kinapudno natin siya sinuman a tao. Numan pa no dayto ket nakapoy dayto ket nalapit. May parangalang iti pamati na. Apay when nagsipot ta agnad ken kuana iti Espiritu Santo. Ket no basahan nyo iti Galacia Kapitulo 5, 22 ken 23. Makita tayo sa jay dagiti bungbunga iti Espiritu, iti kaadana kada tayo.
Isuga po na nga nitimay sa nga Kristiyano, saan mo nga makita? Iti bunga iti Espiritu Santo ken kuana, mabalin nga dito nga tao, suksukirin na iti Espiritu Santo. Kagayan ken kakabsat ko, ulitek nga ibaga, ipamati, masapul, ama iparangaran. Itinaldaw nga biyag tayo, kaya tagbalin kuma, nga testimonyo, tapno ti kasta, dagiti gagayem, kaya naman mamutayo, makakita kada tayo, idaydayaw da kuma, iti ako. Deta nga ron ti mensahe, nga kayat ko nga, ibati kada kayo. Amin na tao kasapulan na amadalusan, manipod ti kinarugit. Niya po suslaeng ti adan kabailan, amang dalos kada tayo. Ngayon masapul nga kumpet tayo kan Jesus, babaen iti pamati. Kararat tayo. Managayat ken maraging parabon nga Dios, itaklin ni manen iti so amin miken ka. No adaman iti dumdumgeg iti daytoy nga gundaway, nga adan ti panagduadwa. Idawat mi Apo, nga mapunas kumadita nga panagduadwa, ket iti saom, iso kuma iti mangpasingked, iti pamati. Nadaman ito iti saan nga sigurado, no anya ti sasaaden na, iti saklang iti Dios. Idawat mi Apo nga naman kadi nga agtimag kakankuana, tapno luktan na iti puso na, awaten na ni Apo Jesus, ang mangisalakan ken mamnubot na. Yan tangay ko na iti saom, nga iso amin nga umawat kan kuana, inikkan na isuda, iti kalintegan, nga agbalin, nga anak iti Dios. Alawan na po, agyaman kami, tanuman pa'y narugit kami, idara ni Apo Jesus, isot makaanay, amang hugas kada kami. Agrukbab ng road kinagdaydayaw kami ken ka, kaputinagan ni Apo Jesus. Amen.